No witam. No, tym razem chcę spróbować sił w czymś takim jak unboxing. Żartuję. Będziemy się takimi pierdołami zajmować. Jak wyciąganie z pudełka. A to jest taki fajny multitool Lasermana ES4 się nazywa. Dedykowany dla elektryków, elektroników. No, narzędzie jest naprawdę małe, bo w konfrontacji z długopisem to jest pudełeczko Lidermanowe, wiadomo, niebieski woreczek z bardzo fajnej folii, które lubię. Nie będziemy się tym zajmować. Dla porównania wymiarów to jest Liderman serii Sidekick, które też mam. Jeszcze pokażę krótko, że można złamać Lidermana. O, tu widać, że końcówka od pilnika śrubokręta jest złamana. No widać, że używam tego. Natomiast ten maluszek po rozłożeniu to jest tak, to jest duży, to jest mały. Trzeba przyznać, że różnica jest duża w wymiarach po złożeniu. Wygląda to tak. Tu jest jeszcze długopis dla porównania. Dobra, to nas nie interesuje. Co tu mamy? Nóż. Wszystko ze stali 420 Lidermanowej, że tnie. Udowadniać nie trzeba. Prosto po wyjęciu z pudełka. No jest to całkiem funkcjonalny nóż. Blokady, nie ma tu liner locków typowych, są jakieś sprężynki. Sprawia to troszkę takie delikatne wrażenie. No ale trochę tam blokuje. Z drugiej strony pilnik. 3 krawędzie o różnym uzębieniu. Trzecia jest tutaj. No też z biednej biedy może to być jakimś śrubokrętem, aczkolwiek podejrzewam, że jest kruchy. No i z tej strony to jest wszystko. Z drugiej strony po kolei bardzo fajna rzecz, nożyczki ze sprężynką. Myślę, że będzie to często używany element. To jest taki kartonik o gramaturze na pewno ponad 100. Coś w rodzaju Bristola. No jak widać działają. Dobra. Druga strona. Wkrętak płaski i otwieracz. Fajnie zeszlifowany. Drugi wkrętak, który może być i krzyżowym też. No ciekawe, czy da się dokręcać w kostkach takich typowych na przewody. Narzędzie dedykowane dla elektryków. No ale sprawdzimy. Taki sympatyczny. No i to jest z tych stron wszystko. Natomiast główna zaleta, dla której go kupiłem, to jest to, czyli co my tu mamy? Szczypce płaskie. To jest wszystko dość cienkie. Tu zwrócę uwagę od razu, że się fajnie poddaje, wygina przy nacisku. Oczywiście sprytnie ukryta sprężynka typowa dla multitooli tej firmy. Bardzo poprawia funkcjonalność, szczególnie tak małych płaskoszczypiec czy też ucinaczek, bo takie też tu są. Ściągacz do izolacji dla różnych grubości. No i tu są ucinaczki boczne, które pozwalają obcinać przewody. Co jeszcze?
Kółeczko jest takie ruchome. Okładziny są z anodowanego aluminium. Specjalnie wybrałem czarną wersję. Ogólne wrażenie bardzo fajne. Wszystko ładnie się składa, otwiera. Troszkę psuje wrażenie to, że użyte są nity. To mam wrażenie, że z czasem powstaną tu luzy, aczkolwiek one już są. Ale jak sprawdziłem, nie przeszkadza to we funkcjonowaniu tego mikronarzędzia. A jeszcze można położyć na kowadełku i puknąć, jak się poluzuje. Dobra, tyle. Teraz pokażemy, jak ściąga i obcina. No to chyba główny temat. A jakiś przewód. Pierwszy z brzegu. Sprawdzimy ucinaczki. No jak widać, bez problemu. Dają radę. Ściągacz na oko to będzie ten. Ciach, ciach. Proszę bardzo. Obrane. Koszulka zostaje, także nie ma sprawy. Bierzemy inną średnicę. Może polecimy teraz grubszym troszeczkę. No najpierw ucinaczki. No, tu trzeba trafić dość precyzyjnie. No ale bez problemu. Najgrubsze oczko. Piknie. Do tej pory używałem najczęściej automatycznych obciągaczek firmy Knipex albo takie chińskie podróby. Ale patrzę, że to też daje radę. Jak na takiego małego brzdąca, to jednak Amerykanie trochę pomyśleli. Cięcie. No na razie wszystko pięknie cacy. Nie jak takie ucinaczki Knipexa, które kosztowały gdzieś połowę tego multitoola. No, bierzemy średnicę na oko. No teraz coś mi tu nie ma problemu. Ściąga tam, nic nie obcina przewodu, drucików, jak to mówi mój kolega. Nie podcina. No tak. Dobra. Teraz trochę inne wyzwanie. Taki kabelek całkiem grubaśny. Zobaczymy, czy da się uciąć. Kurde, da się uciąć. Prawda, tak na raty. A izolacja to jakiś koncentryk taki jak przewód stosowany do podłączania zasilaczy od laptopów. O panie. Ubiera całkiem. No, to wyzwanie największe. Kynar 0,3 mm. Kynar, czyli taki drucik do połączeń na płytkach na przykład. No, dość uniwersalny. Piknie tnie, proszę bardzo. Odcinaczki bardzo precyzyjne. Dadzą radę spokojnie, ale to będzie, myślę, wyzwanie. Ściągnięcie izolacji, co na tym kynarze, to jest kurde wyzwanie. Nawet dla dobrych automatycznych kleszczy Knipexa. Proszę bardzo. Ubiera. Jak widać, ubiera. Jeszcze raz. Wcinamy. Patrzę troszkę przez wizjer aparatu, ale ściemy żadnej nie ma. Nie obcina. No, powiem, że myślę, że będzie z tego pożytek. Nie jest to tanie narzędzie. Kosztuje tyle, co dwie pary dobrych ucinaczek Knipexa. Jakieś tam 150 zł, nie? Ale jak już się używało multitoola Liedermana, a to jest mój chyba trzeci, no ten duży, bo albo zgubiłem, albo mi ukradli, ale zniszczyć nie udało się żadnego. Myślę, że będzie
Będzie z tego pożytek. Składa się. Przypomnę jeszcze raz, jaki to jest model. Leaderman Squirt ES4. ES4. Squirt ES4. No tak. No mam trochę czasu, bo siedzę w domku, więc nie widziałem po polsku żadnej recenzji tego multitoola. Może nikt go nie kupuje, bo jest za drogi, nie wiem. No ale mówię, jak ktoś poużywał narzędzi tej firmy Multitooli, nie? Która no wielu producentów robi, tam Victorinox jakiś, widziałem nawet jakieś Victorinoxy, Gerbery, Multitoole, czy tam jakichś innych producentów jakoś nie przemawiają do mnie. Natomiast te no używam i uważam, że są to bardzo funkcjonalne narzędzia. Także moja opinia na plus, polecam serdecznie. Nie sprawdziłem tego wkrętaka, ale to ponieważ dzisiaj to przyszło dopiero, więc myślę, że go przetestuję sobie, gdzieś go zapnę. Jest na tyle mały, że można go nawet z kluczami nosić i jedyne co się można przyczepić to te lekkie luzy. No jednak to nie jest narzędzie do jakichś ciężkich prac, jak widać, ale do tematów elektryczno-elektronicznych powinno dać radę. Pozdrawiam serdecznie, zdrowia życzę i nie popadajcie w paranoję wirusową. I do spotkania, do kolejnych. Cześć.